mayamgi nungynabagidamak leijariba makhal mathel manipur channel mayambu ikoknona khurumjari ngasi mamanga tahanjakiba apumbi soren hariba wari adugi ahum suba saruk mayamda khudul tamjari nupi macha aduna nanauna chenkhiba aduda tanaraklami aduga hairi chenkhinu kaka aibu thilamu haraga asumna nupi macha aduna yamna saubagi khonjalda ngangduna hairakba aduda nanaudu kadomda chengadabanu haiba khangdre asumna mafam marang khangdana chelakpana leipung adomda chenchilami tanja aduda popada ngairiba angang macha ama safu manungdagi phat launa chongtholaklami aduga angang aduna nanaugi mabukta chongkhalakpada nanau adu ima haina lauramlaga longna takhirami aduga nanaugi akoibada phi thongdaba angang macha kaya amana sanarami nanauna is karino toriba sidi kadai kadai dagi angang mayamno toriba sina asumna kina solingai angang mayam maraktagi phibam khara hena sadraba angang amana nanaugi makhong adu tap launa payaklami aduga sana chongba horoklami nanau atu angang mayamna mongchong marakta singchinduna makhori metuna hatokhirami somdana tomthin gyan khara tarakle angang macha kaya ama kappa amati nopagi khonjal kaya ama taba horakle aduga anakpada hui kappagi khonjal kaya amasu tarami masidagi tomthinna is karinune tariba khonjal mayam asibo asumna tomthinna do makhol thongna kablak I aduga masa adusu ki khibana nikpa horakle tomthinna mayum lomda tapna chatpa horai asumna lakpada mayum jawgadaba khara watlingai tomthingi mama adu thongalda ngaiduna leibadu tomthinna urami mama adu ubadagi wakhal khara pothajai tomthinna ima kaidauramino ungda athengbasida kaidauramino masida tomthingi mamana hai icha halakmande haiduna ngairamlibani ne masida tomthindu masa matom ta khanjai karino ne ngasi sibo aikhoi imana tauramri sibo nungmatasu aibu ngairamdabani ngasi di ngairammi sibu masidagi tomthingi mamana ai kariyamu yenglige laodana changasi asumna changai tomthingi mamadu tomthingi matungda laklami masida tomthingi mamana ibungo nang changlamo ai sangkoi asida pot khara thamlambani amukta lawsilukige nang changlamo asumna hairaki masida tomthinsu hoi ima adudi chango aisu changamage asumna hairaga tomthinna du prap changki masida tomthinna thu sidi loline kamai tawribajano aduga matau karamna imana mapana sida ngairamliba asumna tomthin ngha khalli masidagi mahagna amuk khalami mapana khangadana lonba soyana oiramgani khanduna mapabu amuk kauki tomthinna pabung tabro thongsa mukta hango asumna kaubada thong adu hangdoklaklami thongdu het hangdokpaga tomthingi mama adu oirami mapadi oiramdre masida tomthingi mamana ibungo nang halabro chango imana chak to thiraga thamlamlabani chathuro thingmaline nangna haleise asumna hairakpada tomthin adu masadu swai lawi ngasai aibu ngairammaduna kana oirabjano asumna khalli masidagi tomthinna mamata hairi karino da ima nangbu hojikta aibu thongal da ngairamdaine aduga sangoida potchai khara loselluge hairamdaine aduga imungsida matau karamna leirambiba gyan ga tareda kokche loi ngawre asumna hairakpada tomthingi mamana ngawrobo nangbo ngasaidagi ai imungda lei kadaidagino asuk thingdaba kansida aina nangbu thongal karamna ngaigaduino khara thaksin chasilagane engonda khairan ko asumna mama aduna hairakpada tomthin mama da akiba pharoklami aduga imungda changaga chak chathoklaga tomthin adu magi phamungda changki somdana fattabi angang soren mayam adu tomthin bu tanarakpana tomthingi mayumgi yena khada kochen chenduna sanarami aduga yumgi saijinda angang kharasu nap tuna leirami tanja aduda
ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯌꯥꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯪꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯕꯨ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯈꯤꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗු ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯣꯏꯆꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯪꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯈꯣ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯊꯕꯛꯀ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯤꯟꯗꯦꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯥ 4 ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯟ ꯊꯪꯅꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ
aduna kari tausiga haibadu khanasine asumna maiba aduna sanada hairakpada sana adu kokchaubi karami masidagi sanana ojamaiba adudi karam tausige yamna lurine aibo wafam masi aigi nupida karamna haigani maiba komaina nangi nupida wafam mase hairasu manati thajaroi maramdi angang aduna mahaki asemba masak adu utri masida sanana ojana hairakpa aduda wafam ama ningsingai angang asina thataruk pharakpa matamda thodok ama thoki asumna sanada thokiba thodok amati angang aduna kihalakpa kaya adu maiba khomaida tamlami aduga makhatana wafam asi mingonda haidoklabadi hatkani hainasu angang aduna hairi haina sanana khomaida hairami masida khomaina wari asidi ludorida asumna angang asi karamna manghangani haina wari kaya ama tanarami adubo laibak thiba haibaduni makhoi anina sanariba wari adu leikaigi miyoi ragu kauba amana lumduna taramle somda amaiba khombai amadi sana wari sanaba luraduna magi yum tana nakre masida raguna is makhoi anina sanariba wari asidi karinone asumna mahaksu wari adu tabada akiba kaya ama phaurakhi raguna phare wafam asi lekai miyamda taktuna wafam asi karigumba khanghal lawdrabadi afaba khak oiroi asumna khallaga mahaksu yumda halakhirami somdana nanaubi angang adu pamlaga phal amata phamlaga hanaduna leiramli tanja asida sana adu changaklami sana adu hek changlakpada angang ado themba yadana kaplaklami masida sanana angang adu ubada akiba jingnaba kaya ama phaujai aduga masa adu ihai hainajaramdi masida sanana ai angang do phajana amta thimune masida nanaubina as thembaga amata yadeda se mamagi thoibi tose baba lae baba ga ngaktang leiramu mama ibungi thabak amukta lusilukhege ko asumna hairamlaga angang adu sanada pirami sana hainada angang adu lawki masida khanghaudana angang aduna aina haidokpa yaroi haibana cha haina nganglaga hairi masida natana aina nangbu hatkani haina angang aduna hairakpada sana adu khangprek khangduna angang adu makhada thadaki masidagi angang adu phuk hagotlaklaga sanagi mokhong adu paiduna khangjingjingi masida sana adu longna tarami tanja aduda angang aduna sanada chongchilaklaga makhori metpa hawraklami sana adu sor honba warakle tanja aduda imungdagi nanaubi thulakpagi makhol tabadagi angang aduna sanada makhori metlamba adu tokthoklaga sanagi mathakta phamduna hanaduna leirami tawriba mawung aduda sanadi kibaga loinana pungak ngaklammi masidagi nanaubidi thukliba thodok adu uhoba natabanina karimata khangjaramde tanja asida lekai miyam ama raguna luchingduna sana hoigi yumlomda lakpa adu sana amadi nanaubina urami karigino haibadi makhoi khanglamde masidagi lekai miyam adu sana hoigi sumang jausilakle sanaga nanaubigadi ingakna yengduna leirami masidagi raguna hairi mayam tabiyu ngasai maiba khomaiga sanaga mukhoi anina sanaba warido ai loina tahaurabani mukhoi anina sanakhiba waridu lekai asida tamnaba asi ana aki akhang piriba kaya se sana amadi nanaubi mukhoi anigi masa asina maram airaga thonmani wafam ase ai tasengna tahaurabani maram aduna lekai mayamna laklingai sida achumba wayaldo tawbiramo asumna raguna lekai miyamda hairakhi lekai miyamsu saubuna kham themlami karigi asigumba ama leiraga tumina leslibano haiduna lekai miyam maraktagi nupi amana mayam tabiyu makhoina tawriba se aikhoibu hananaba lekai asibu awaba tanaba sinbani mukhoi ase khulasi tagi tanthokhigadabani asumna nupi aduna hairakpada lekai miyam adusu launari tanthokhigadabani lekai asida makhoina asum lesilabadi aikhoigi isa isu singda soglak loi haingai leite handak nanau amadi tomthingi misido mayamsu amukta ningsingbiune asumna lekai miyam adu koilaw launarakpadagi sana amadi nanaubi mukhoi anisu mathayamna sarami amana amada yingnarami adubu
wadi amata ngangnarami kibasu yamna kirami tanja aduda angang adu kanna sabtra ama tawduna kablaki leikai mayam adu angang adugi sabtra tabada akiba poknarami aduga mukhoi koilang langnarami masidagi leikai gi machin chatpa ahal amana mayam punamak tuminna mukta lebiyo wafam asi yamna luri aduna ai makoida wahang kharadang hanglaga asengbado khangminnaraga kari tawba yabage haibado amukta khanaminasi asumna leikai adugi ahal aduna haibadagi langnamba mayam ado tumin leinakhre masidagi ahal aduna ibungo sana ibi manawbi nakhoi su taw khurawa khara haige ko singna kumu masida sanana hangbiyu khura kari wafam oirabano masida ahal aduna sumdobani ibungo ngasai ibungo raghuna mayumda halakpada amaiba khomaiga nanga wari sanabadu tahawra male aduna aikhoi leikai mayamda raghuna laktuna pawado tamlare aduna hauji nakhoigi wakhalda kari tawba pamliba haibado mayam mangda hairo hauji leikai asida thokliba aki akhang siba naba kaya thoklibanina wafam ase tuminna khak loisanbadi yaroi nakoi anina kari khaliba angang adu khul mayamna manghalba pamli masida khul mayamna manghallu haibra natragana nakhoina manghange haibro masida nanawbina khura madutati takpigano mama aigi ithanungdigi isabu munbikino ai isabu yamna nungsiye masida leikai mayamna adudi khulasi tumhanba pamraw ha nakhoigi angang aduna maram oiraga aikhoi siu haibro asumna launa rakhi mayam adu sawbi heman khibana sana amadi nanawbigi masa adu munnabagi dama khonrai matam aduda angang adu yamna kanna kablai aduga leikai gi miyoi kharana changaklaga angang adu munnuna pukhirami leikai miyam adu sana hoigi yumdagi thungnarakle angang adu leikai miyam changduna phumnama thorang tawrakle tanja aduda nong mangsillaktuna khakpa lawba tawrakle leikai miyoi kharana angang adu phumnabagi damak leibak tawri tanja aduda nanawbi adu kaptuna chensilakhi aduga isa ama khaktane mayangi mafamda aina hana naijari ichabu hatpigano asumna nanawbi na kapliba aduda leikai gi miyoi kharadi nungairamde adubu khul asigi yaifanaba tawbani khanduna tumin leinarami leikai gi miyoi kharadi sauduna launaba phawba yawrakhi hai nasa soren asi yuglaga aikhoiba tumnaba halage khanbro ha asumna namnorakpadu mayamsu yarami masidagi kom tawba loiduna angang adu phumnaba thorang tawrai matam asida sanasu magi nupibu themjinbirami leikai khulgi yaifanaba thabakni haina wari kaya saduna nanawbibu themjinbirami adubu luribadi leikai adugi asaubana fattaba angang adu phumba matamda saubu helaba miyamna laitingi khoirambagi wakhal itau tawhogdre tasengbadi angang ama phumba matamda angang adugi makhoi amati hangam maru yahollaga lai khoirumgadabani wafam asi mikup aduda kanamatana ningsingnamdre masidagi angang adu phumnaba tawrakpada manglangba nong adu khakpa lawba henjilakle akibagi masangni angang adu kanna kamlakle adubu angang aduna kaplabasu kom aduda langthakhirami matamasida angang aduna miyam aduda mamit khana yengduna khangani haibagi matagum yenglami masida angang adu mayam changduna leibak khochinduna hingna phumjinki masidagi miyam adu magi yumda halaklaga pothanarami masigi matung numit pungta taduna nungdangi matam oire matamdu nungsu thili tari nanawbidi asum kapli masida sanana nanawbibu themjinbiri adubu sanadi thoina hena awabadi masada phauramde angang adugi akiba mawong matau kaya adu nanawbina khangdrabasu sanadi khangbanina thoina nungaitaba poklamde masigi matung makoi numidangduma sak chadre makoi magi phamungda umnanaba sem saduna makoi ngehaki matungda tumthakhirami masidagi athengba ahingi matamni ngasai leikai mayam changduna phumjinkiba angang adu phuk hawalaklaga asumna hairi khangani nakhoi pumba aina hatkani
asumna angang aduna khakna nuklami masidagi ngihakki matungda angang adu sanagi yum tamna laklami aduga mukhoigi mangol hek chaubaga kanna hanga haina kaplami masidagi angang kapagi khonjel adu nanaubina tarami khonjel adu tabada nanaubi adu tumlambadagi mamit singai nanaubina karinune angang kapagi makholama tari basibo asumna nanaubi adu munna tarami matam asita kapliba angang adu makhoigi mangol lomdagi nya haiba khanglami masidagi nanaubi adu phamungdagi kumtharaklami aduga mamang thong adu he hangdokpaga angang ama mangolda kaptuna phamlaga leiramba adu uruba matamda nanaubi adu masala swai lawi ingak ngchai angang aduna kaplaga mangonda yengakpa matamduda khangle ngasai mayamna phumkhiba magi masanupiduni haiba masida nanaubina chensillaga konchinduna kapki imagi abema ichabu uroroi khanna wajawado taibang mapuna ubiramale asumna nanaubi angang adu konduna hik launa kaplami masidagi sanasu mikap thorakle masida sanana nupi ama kapagi khonjal tarakhi masidagi mahakna kananone nupi ama kapliba sibo haina khalami masida mahakna magi nupigi phamungda yingluba matamda nanaubidi tumlamdre masidagi mahak mangolomda thorakhi matam asida mamang thong adu ihang hangaga leiramba aduda mahak jingnaba ama phawrami masidagi mahakna mangol hek chawbada nanaubina taromliba matau adu ubada masa adu tu chungkiba khanghaude ngasai lekai miyamna phungkhiba angang adu magi mayum tamna laklamba aduda sanana hai nanaubi kayo nanga tawribado nati phatte haiba thabakse aso yamna tawningliba sibu karigino ha angang se phattaba apumbi soren ni khanglabra ahallamana phatra haiba thabaktuda nangna aso yamna tawninglisi kayino asumna sanana lawrakpa aduda nanaubina tung onthorakpada sana leplamba adu ukhi nanaubina da angang se ibanagi isane ichabu mama aina karamna kawgani masida sanana hai madu phana orasu angang ase phattaba laina onba soren haibaduni ne aikhoi ka karamna leminagani karino nangna asuk yamna wakhan tajise masida nanaubina da aisu luna khange adubu aisu kaunu honaribani ngamdabagi tawribane asumna mokhoi ani wari sanaba duda sanada angang aduna mamit khana jinglami aduga angang aduna sanabu hatlage haina sapjungna khankhre tanja aduda angang adu saptra tawduna kaplaklami nanau amadi sana wari sanaba toklaga angang aduda yingi masidagi nanaubina angang adu pamlaga imungda sangkhre sanasu hainada imungda sangakle aduga mokhoi anisu moigi phamungda changaga tumthaba haukhre somdana ngasai angang phumba yaukhiba singado magi yumda matha sadari ragu prem abocha mokhoi ahum sini ngasai makuk chingduna angang phumkhibado matamdi asum haujin khibana nongyai chabu oirakle nanaubi amadi sana mokhoi anisu nungaina tumkhre adubu angang adudi phat chongthaduna yumgi saijin amada phat launa songkhatkhre aduga mapanda chongduna chatkhre somdana ragudi ngasai tawkiba thawdokching adu ningching urum tawringai matam aduda mapandagi ragu tabro aine thongsa mukta hangdo asumna kawrakpadagi ragu mikap khangthok thorai aduga raguna o kanaro asuk thinga kansidabo asumna khumki masidagi kanasu khumlaktre masidagi ragu khangki kirai masigi matung ragu aine abosane aibu angang phattaba mayamna tanarakle ai kibana yadre thongsa mukta hango asumna hairakpadagi ragudu phamungdagi kumtharaklaga mamang thongadu hangdoklaga mapanda thori aduga mahakna itaw abocha haina kauki adubu kanasu khumlaktre mapanduda kanasu leiramdre masidagi ragu kiba asum henjallakle masidagi mahakna imungda chankhigi haina hek tawbada magi tungdagi itaw aisda leire haina hairakpada ragudu tung onthokuna amuk yengthurai matam aduda abocha adu leptuna leiramki masida raguna as kaidore itaw
ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯂꯛꯅꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯎꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯎꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯔꯘꯨ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯧꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯘꯨꯗꯨ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯔꯘꯨꯅꯦ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯔꯘꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯕꯣꯆꯥꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯔꯘꯨ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯕꯣꯆꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯣꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯕꯣꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯔꯘꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯔꯘꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯘꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ-ꯉꯛꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 3ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ